Ĩtu ya kyeva nĩyĩendee kwĩkũmbĩla mũsyĩ wa Kitui ĩtina wa atandĩthya kũvangĩthya maandamano manene kwĩ wa kwambĩlĩlya ũkĩte kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũmaomboea ivanda syoo kavinda ka kwĩyũmbanĩsya ndambũka ya President William Ruto kauntinĩ ĩsu kũtongoesya sikũkũ ya Mashujaa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya nĩ kana ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na atandĩthya aa kumanĩa kĩko kĩu, maiweta ta ũkũno mũnene kwa atandĩthya aa na ala maumasya mũkate woo wa kĩla mũthenya ivandanĩ isu. Atandĩthya ala manomboangĩwe viasala syoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩvindanĩ ya maũmbanĩsyo ma ndambũka ya President William Ruto Kitui yu nĩmavangĩe mĩatĩanĩo ya kĩtei ya wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi kumana na kĩo kyoo kũlea kwĩthukĩĩsw'a nĩ ngava sya silikalĩ. Aa menda kũmanya nĩkĩ manavetangw'e vate notice na nĩkĩ mataneaonywa vandũ va kũtwaĩsya viasala syoo. Meiweta kana nĩmevĩte license sya mwaka mũima sya viasala syoo, ĩndĩ yu matũngiwe mũsyĩ vala matatwaĩĩsye viasala isu. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmoongana na atandĩthya asu na kũweta kana ta manavinyĩĩwe kwĩsĩla ĩtambya yu nĩ silikalĩ na kũlea kũmony'a vandũ va kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo nĩ mavĩtyo na kũvinyĩĩa viasala nini ila ikwĩana. Atandĩthya maitũ ti criminals, na nĩ andũ hardworking maũthũkũma maimanzĩa syana syoo. Na ethĩwa vanaĩ na vata wa kũmaumya nũndũ nĩ andũ mekalĩte katika kiosk syoo, maithũkũma vanaĩ na vata wa kũatĩĩa mĩao, nũndũ mĩao nĩkwasya nĩvaĩle kwĩthĩwa na notice ya 30 days, na ĩndĩ serikali ĩũmanenge vandũ va kũthũkũmĩa. Yu atandĩthya asu monthe nĩmaumisye kũla manathũkũmĩaa na malũngw'a makekale mĩsyĩ kwoo, na mena syana, mena mĩsyĩ maoea, mena syana sikwenda school fees. Kwoou nonasye ũsu nĩ ũndũ ũtanaĩ waĩlu. Nĩtũ support ĩla twĩtaa urban development, kana kwakwa na kũseũvw'a kwa mataoni maitũ. Lakini county government nĩsyambĩkĩwe sikihusisha stakeholders na shareholders. Traders nĩ shareholders ala maĩlwe nĩ kwĩthwa incorporated katika decision. Kwoou nĩ ũthũku mũno kwona matinga makũka kwomboangĩa andũ kiosk syoo. Manake manaomboanga ivanda sya andũ ma viasala. Manaomboanga stages sya andũ ma bodaboda. Manaumya mavia monthe vala andũ ma boda mongamaa, matiwe thĩnanĩ. Yu twĩ sure andũ asu mena vandũ matonya ũtandĩka syĩndũ syoo ila manathooasya, na Mashujaa nĩthelile, na matiwe mĩvuko yoo ĩte na kĩndũ, na nĩmanathĩtwe kana makanengwe kĩndũ. Nĩ mavĩtyo mũno. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Isaac Mutinda nake nĩwaweta kana kũomboangwa kwa ivanda sya ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui ti kĩndũ ĩmbya kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala waweta kana nĩyaĩle kũmanthĩa atandĩthya vandũ va kũkũnĩa viasala syoo kũte kũendeea na kũmaveta ũtee wa lelũ kwĩsĩla kĩthũi, kĩndũ kĩla kĩetete wasyo mũnene katĩ wa atandĩthya. Na ũndũ ũno nĩwĩthĩĩtwe wĩ vaa Kitui wĩna ũkyete mbanga mbingĩ. Nũndũ kũomboa kwa ivanda kwa Kitui nĩkwatumisye andũ amwe masya mathayũ, na ĩteti ivanda sikomboa. Na nĩ ũndũ waĩle ũchunguzwa kwa nzĩa yaĩlĩte. Na ivanda itanamba kũomboa, andũ aa nĩmaumasya lĩu vau, na maumasya school fees vau. No manaĩle kũsiw'a ũkethĩa nĩmanengwa compensation. Na mete ivanda syoo syamina kũomboa syomboa ĩvinda yana ata, na itũngwa kwa ĩvinda yana ata. Nũndũ wasya Kitui kĩingwa soko, na andũ mayaanĩa sokonĩ ma Kitui. Kwaĩte Kalundu mũthenya wa soko, wĩthĩa andũ mekinyangana, na angĩ makĩlĩte lelũ. Na angĩ maandĩkĩte o lelũnĩ, ya tomato na syĩndũ ingĩ syandĩkawa lelũnĩ. Na ũkĩtha ngalĩ kũvĩta vena thĩna mũno, na vena njamu nene mũno. Nũndũ ka soko nĩ kanini vyũ. Ĩngĩ nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩminũkĩlye mwako wa soko wa Kĩthombwanĩ ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wakwamie, vala waweta kana atandĩthya amwe nĩmatonya kũoleka kuma malelũnĩ na kũlika mwakonĩ ũsu na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vau. Ĩ vaa Kĩthombwanĩ yakĩtwe na yakwamie, myako nĩyakiwe na yakwama, na myako ĩyo yakwa nĩ kana andũ aa mekĩaa viasala vu. Na ĩsu nĩ failure ya silikalĩ, ti failure ya mwene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ athĩna akĩmantha vandũ va kũkuĩa tũindo twake, nũndũ wa kwĩthĩa soko ĩsu ndyaavina ũthela. Kwoou silikalĩ yalũmĩĩvĩla soko ĩsu, andũ asu monthe malika vu, nĩ kana ũkethĩa nĩyatetheka. Nĩkwĩthĩa nĩ mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩkie, na syamina ũtũmĩka, syaatethya mwene nthĩ. Nũndũ yeekie ũkwama, na yaĩle ũkwamũũa, yakwa mĩtũkĩ ĩthele vyũ, nĩ kana andũ asu malike vu. Na andũ mayaĩle ũlũngw'a matakwonw'a vala makũtwawa. Andũ maĩle kwonw'a vala makũtwawa, nũndũ andũ aa nĩmesaa, nĩmanyusaa. Andũ manene, andũ manenge chochote. Wĩtha wĩmatesa, na kũtesa mwanadamu ti kũseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.